To senior citizen Langhemphi disputed Meghalaya lapen Assam, Karbi Anglong, West Karbi Anglong adui hoi alang aphrang pen ta dak kedo thip abang lo lapen alangli Congress asong japo lo. Alangli pen lamthe arju sena. Nelitum pulo border along pute hala border do chijo hoi lok lok atum ta penang ane kiphulo lo. Lasi nelitum aphrang aphrang ta chingki bomlo monsam kevangji aphan. Lasi non abang ke ako arju thulongle lo give and take policy pulo, labangso give and take policy ta alanglitum aphan ame kei thulonglo. Lasi choningrilo Karbi Anglong a CM aphan ta la netum ke 1 inchi ba chuyeng badir ta longle ke pirinon lapen pithekthelo pusi non dak rat athengno ta neli lamthe nangjaidunlo. Lapen penap ke dak jasemet pen Langhemphi along peace rally doji pu aputhak. Peace and development laso rally penap kebiji aputhak. Lasi ladak adui ahoi along kedo atum pine ning kangsam lapen kangsamjin alamthe do ma la? Lake nelitum penang atum ke ning kangsam ave, lapen penang an atum ke ning kangsam do. Athe development pu alamthe abang ke seta adui ahoi pu abang ke lake ning kangsam avelo lapen alanglitum dak kipuvekji abang ke itum seat kebat pu alam si puji, seta labangso seat kebat ta itum ning arong nangne. Athe 10 abang ke open for all pu abang ke nelitum ke ning samselo, athe kangsamji kalite bang aphan ahong kethulo, ansi Sixth Schedule pulote itum khei isi aphan inglong aso, jasemet Karbi keduk aso aphan si kapanongpi, ansi la ke bang aphan anghong kethu alam lo. Ansi nelitum lahui abang ke hala song throk atum ba song pho atum akot kechitok keme-ulo, mepik hangyang lo. Seta hala kejapon atum kopisi misguided ma la 2.4, 2.3 abang ke. Pen DC aphan power. Pen DC aphan power kipi alam abang ke. Athe itum Sixth Schedule along pulote CM, EM atum si full power done. Autonomous pu alamthe ke autonomy, self rule. Cholo di. Cholo. Cholo.